Shvngbe mvdv̀m Gvray mòngzv̀ròng laq tuq taq dèni pvlacè nònggùn lushìlv́m Gvray mòngkà nø Luka dvbùshv̀ng mòngkà 15 tut 1 ciq kèní 3 ciq, 11 ciq kèní 32 ciq vdùng taqkèní í nø vmvng we vyv̀ngcè kà shvbóng mvshǿl taqkèní íe. Vpǿì we pèmènvm chvngmaq vmvng we vyv̀ngcè kà shvbóng mvshǿl yalòng nø Vkàngpè Yesuí nø Parishirì nvng dvrá shvrarìí mvrà cip láò nø shvrìò lòng svng vrá vtv́na we kà shvbóng mvshǿlrì yv́ng kèní shvlá vtvng mvshǿl tiq lòng íe wa nø gø shǿn shvlae. Pwalv́m wani mvrézā mvkok dvdí shóngnøt dv̀nzø̀ng we Vpè Gvray svngò shóngnøt hang svng yv́ng lúnshìe. Muqlàng tvlap namaq nvpè nø kø̀mgøm tétǿng dø tiqdvchá namaq gø kø̀mgøm tétǿng ràe. Màtí dvbùshv̀ng mòngkà 5 tut 48 ciq taq shø̀n dø tiqdvchá Vpè Gvray svng taq vl we shóngnøt nvng vroqa lún we Gvray svngò shóngnøt svng nøngmaqí cv́n dvgøm nø dvcøp vdv́ngshì lúnlv́m rvt dvzaqshì laq lú ni. Vrá nø vroqae wa we shóngnøt lòng màvl nìnø nøngmaq taqø yoga bø̀n we nøngmaqò nøt mvcø̀n vdùng taq døngmanlv́m màvl we akvt dø í rì mvgvm màshvla pv̀nrì bungsháòe. Tiqdá vsvng rìò mvràrì svng vroqa lú nì kvt wa nøngmaq gø shvnip shvnar we mvhøtlv́m yvklv́m mvrà vdùng yv́ng kèní lutshì lúnlv́m v̄le. Wervt yalòng v́mpà màv́m v́mmaq vnatshì rvtø̀ lv̀ngcha taq nòngtø̀m pè tiqdvshaqí nøt vwv́ngshì we kà shvbóng mvshǿl svng dvda mì sórí nøngmaq gø vléshàì we mvràrì svng vchángshì laq lú ni. Tiqdá vsvng rìò mvràrì svng gø shóngnøt ní vroqa lún we kùngà vzv̀mrì svng lushì laq lú ni. Døngman we shóngnøt vjø̀ng Gvray svngò tàlv̄n svng nøngmaqí vpǿ shvring cv́n dvgøm lúnlv́m rvt nøngmaq taq ràì we jejú ìshøtrì svng mvng kv́mnøt ní vjú røt tvleshì laq lú ni. Shvngbe svng oqà.